BJP na Ninjing samdo. Ni Pini. Tola si puthot nalitum han birta na wan pinang ko kalam theba nalitum chet chini de hypo. Social media lo nalitum de chini de hypo chet hang pluba. Komatlo pulote bidasing England mate MLA BJP along ke klema bangphu. Rata phan nong me ke wan pi lidasi rata phana hirjuno se ke wan pi. Rata phan hepre ke wan pi lite tangkam hapen alo so ke nam abangsi ke wan thu. Pulote kuan kimi pan ke chokma BJP sarkar tum a video le like jomno. Tangtel so video te minang tum hek panonglo lang panonglo non apor kopi lo ilitum pui mesensi pujima henodaksi pi se avur mate suti sowa kacewara anke alang litum no si bui plak lo bugini liklar dak pen ningje kangtum yasang hi channel pen youtuber hin pen so dak pen ne pin rem lo la helo nalitum ta rat tum ing sai ing chabo la si puthot ang deng dam tu pilo nang ipel chalsian ning chet hepik inut ilitum long kipu asong japu mate nona kimi alangli ipsl se ning che thepik alam thebange 6 sidul kapang tangu is retr jai ka thara bangphu ke la so ning ke dok political tapathu dunde lapena ko kihino asai tai litum ipsl se me claim claim so ning ke dok lo he tangte alangli lam ke ning je arri chom Ninjing samdo. ni APSL sia ninjing sam de do ken ni la the phan kating thor ji wa do ni ni APSL sia phan ke ni ka chit he do la pen ko angone la banga the phan paplung the je phan nia puno ajat ti do an ta me paplung nang ko si ni lam the non ta ninje lo la ni kai ni ke BJP tang ho nani ground ras ho la so meeting ni ke dun si dun di APSL sia meeting lo pote ni ke dun vek si dun pun ni ke ni non ni stokerot do tan ta me ni ke la ke ni cibian kok pen APSL sia meeting ni arjulong pen ni cibia stokerot cibi kok kam ni kam cibi kok pen ni la APSL si meeting ong ni chet tong dan lo la andal ni lam tikan ton Epesarsi han. Epesarsi han komat pan ninjing samdo sinang li. Epesarsi nong gedun jipul. ni la jai ka thar lo pen si ni dun Jai kathar han ninjing samong. jai ka thar ni ting sam pen si ni ki dun Non angke leji la sondak thasila so video te minal tum te thek manong lo la si alang li phan comments la pen share ik vek tha la pen konat si arong ma la pen humri nang ji alang li phan choro ro te ne la pen pan ipechal se ne ning ge che BJP te ma son la alo so kimi kimi nam det page li tum claim kle la pen ko 6 idol ma ko claim kle la pen ipechal si tum ke du thip bangal sonda nam ne tangkam hatawi li tum ke la bangkla da galam la sinon ki jut si ang deng video lo na tu filo na rosam hansen kilometer assist channel long tapen than filo na la si tar bang the ke tar bange ining arong meme la pen command tu command arni si kang sai jima arleng ke thema mai litum landing plote a ot a dur bang duong ong po chelar le det po la si sodak pen akang sai pi vek nang ji la pen eres vek nang ji pusi bidasing ingleng aphan MLA phan sodak pen ni di youtuber him ne ta pin rem lo chuning ri padi krim lo la pen a video le lang ik chot no Pini. Ladak ke bidasing England MLA alang li phan pini litum tar bangthai ka thana ko tham the porang ke alang li litum na society lo alang li akime sakali hijim me alam the puthak si alang li bang piso bangang jem pi phan ka tunam si otlang no ki claim a video alang li litum society karbi society long hijim me hijik jaman pin asi pini bangke litum alang li bidasing England phan ke tar bangthai tarang ko lo tar bangthai chot kali ni dum galang li phan ka so se si ni dum soluk sodak pen chong po alang li phan ke nili pini pachini lo Kasih per bang kalang lipan MLA pen disqualify nangi nili Himanto Biswa Sharma bana chuni lo itung karbilo to mas council la son tak tak temila so video temila thek palong lo la ke tumi het jong ka viral apot apiso asodo la pen asupi atumata do lang plot sa lang li karbiang long aratan lang plot sa lang li ki claim la pen ka chu number i pasilitum sotak pen kapin rem lo la pen
la son a BGP amate la son tangka maha kapahai no ar suhan ken nam hemprek ki wanji a pharma da wanbe sual suhan a ok vai ken nam bangke ilitum lang nang ni la pen sudak min sai nang ji pusi yasing hi channel pen sudak tuning rilo la pen pini birta banan cholo la pen lam sen to subscribe ha share it hal an cholo kardo